Pini abangke ladak Rong Arak along an inut Welson Tisso alangli dak lamhoi nangpilo pulo. Sitame dak recho pensi pangdakdetlo pini, ladak abangke pini abangke kangsai abangke pavedetlo. Ne kachepaking pulo. Kachepaking pu along abangke Welson Tisso abang chokchedetlo pusi alam abang nangklanglo. Lasi rat atum abang aning samsidetlo. Athema Welson Tisso abang mane amethang abang kachepaking aphan aning hanghe. Non anta amethang abang choklim pusi kachematha. Lasi rat atum abangke aning kipung, aning jangjelo, alangliphan abangke rat athengno si, media athengno si, diya chohang nangji pusi rat abangke ningje ronglo. Lasi nelitum pini labangso akangsai along abangke itum kethekdam long, kachinam teng pulo tangte. Ilitum arecho abangke un-an kepangsai alangli bor-ilo. Athema pini abangke J I Kathar aphan thang ado abang theklongle pusi alangli aphan ta ningjelo. Laso pen apot nelitum an abangke recho aphan abangke itum ning ingsamlo. Lapen ke dak habe binpon aphan ning ingsamlo. Tevoiphit sita la Welson Tisso abang. Alangli methang aphan kechokche chetheklonglok sita akechokche pu alangli abang che-admit ingtungte. Labangke rat atum abang aning samsidetlo alangliphan abangke. Lasi nelitum kachiningri ke lahelo. Alangli kedamtang arni alangli kechokche pen apot pini Karbi Anglong arat aphan hur pachudut mate pahuri sai nongno kevan Karbi akhei aphan lapuson abangphu aphan abangke nelitum abangke ning samsidetlo, pen Karbi akhei ta ning samsidetlo pusi pini alamthe abang nangklang roklo. Pini penang an arat atum dak nangchetongdunlo. Alangliphan abangke recho pen sitame angko ingsai thu nangji pu alamsi alam abang nanglelo. Lasi alangli recho athengno tame, Rong Arak athengno tame alangli abangke diya chohang nangkokpo. Lasi non media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abangke lahelo. Ilitum akhei angbong madu sitame lapu thangbak alam pen, mane akenangsot alam kavli pen social media athengno vangver, chipuver abangke lake chokche lake ington nangji lake. Kedamtang arni itum theklonglo ke di, la Welson Tisso abangke J I Kathar inut kethek ser abang, inut IAS officer. Labangke non APHLC apharman alangli inut candidate. Alangliphan chingkilo, voice recording lo, so voice recording nangkok social media along luthuplot. Alangli methang aphan kopilo kachematha ke. Alangli ingtuipiklo pu tong kachematha ma, mane thekpiklo pu tong kachematha ma. Alangli abangke kachependakdun thu abangke MA pass pu ta chipudun thulang. Alang MA pass kali lake rat theklong pronglo. Oh, ebe, hala abangke neli kipudamji ning hanghe. Tevoiphit sita alangli lapuson kachependak amethang aphan kirung chepangtui abangke lake chokche lake. Alangli jongsi aman apeng nangji pu ta alangli kam keme klemnon. Rat atum si alangliphan aman apeng pipo ke. Di amethang churi te nangne ke. Amethang ade angtur pen chiru nangne le. Bang le peru nang. Kali ma di. Amethang ade angtur pen chiru ke lake rat aning samse. Oh, rat atum jongsi chirulo pute lake memuchoji kali ma kalang. Lasi non alangli Welson Tisso ke amethang aphan chiru ret asonsi itum thekdam longlo hedi. Lasi kedamtang la social media along ta J I Kathar akehai pen kachingki alam ta alangli aphoto ra mapla chevek sui aphoto pu J I Kathar aphan ma rat atum karchu aphoto lang pache, pene paste dunsi rat aphan paklang mati. Lasi labangke di nelitum ning ta ingsamse laso abangke. Ning samse asap ning samse. Athe alangli inut itum theklonglo kedamtang arni ahut ta. Inut kechok, alangli kechokche akam keklem pen apotsi alangli jail lake donang mati di. Lasi lapuson abangphu si pini dak Rong Arak along lamhoi nangkipi pu abangke lake nelitum asap ta neke Karbi arat ke lake ning samselo lake. Pini labangso alam abangke lahelo prap lake amutpi alam abangke non kahuri sai nangkedokok ta ithe abangke council ta adai do. Council atum jongsi aphrang pen aron ateng dak council along selamdet pusonte pini lapuson nangplangpedetji apotlo. Lake council atum la customary law kechepangtangte. Council atum la aron pini nangtum theklonglo, council along customary pini ahem do. Dei halabangso ahem pini nangtum theklongji, nangtum humri amtha hor abong si koichu. Athikpet ahokpet pen pini council along aron kaselamledet pen apotsi lapuson aketikuk nangdokoklo pini. Oh, pini laso ahin pote lake ilitum a customary law police nangkangdilo lake. Itum la, itum customary law, Karbi itum customary law labangke aron nangkarkanlo lake. Lake son ke keklem abangke chokchedetlo. Lapen nelitum kachini ateng pote Welson Tisso si kehang lake. Si Welson Tisso kehang abangke lake alangli tame Karbi customary law abangke ingdipetlo. Lasi lapuson kangdipet abang abangke lake prapjin pen Rong Arak atum ingsai nangji lake. Alanglitum pen pini chepaklangpon abangke song 26 asong pensi. Throk pensi dak lamhoi nangpalilo pu alangli alam paklanglo, seta pini alanglitum aphan thekdam longledetlo. Pini kethekdam long abangke Welson Tisso aphan si thekdam longchotlo. Lasi alanglitum abangke bang understanding dolo, methang kechokche ba chepakeng melo pu ajoine si pini abang chetongdetlo ke. Jongsi alangtum ta hala song 26 angbong pen hala song 25 atum abangke jongsi akeheno matha pusi pini chetongdunji pulo. Seta alanglitum akeme mathasi pini chetongdetlo. Ingsamjin nangpo penlo. Seta la Welson Tisso abangke kechepameji aphan ning anghe. Alangli aning kehang abangke la J.I. Kathar aphan kopusi mane aber kebi longji ma pusi kematha. Seta alangli kematha lake chokchepiklo lake. Pini J.I. Kathar komatlo, rat chinilo ke dei. Det longri kepejokji aphan alangli kam keklem. Kemesen akam keklem abangphu aphansi alangli lapuson akheno kematha dun ke alangli si khei ahutur cheplangdetlo. Lalo. Longri ahutur cheplangdetlo. Lalo. Te khei longri ahutur aphan pute itum langding nanglang ma. La alam abangke lalo. Karbi Anglong arat pini alangliphan ning kangsamse abang chepaklang dak hanyalo. Nangtum theklonglo ke dei. Pini J.I. Kathar akehai lapen itum la APHLC workers atum jongsi rat aphan pangsamse pusonte pini Welson Tisso abangke asapso mosola ta longchom thai pu mene. Seta non abangke J.I. Kathar abang nangpingkhat nangperelo. Pini APHLC a-leader atum asongja atum abang nangpingkhat nangperelo. Ingsamjinlo non abangke nangtum theklonglo ke dei. Kangsai lasi ingsai muvidetlo ke alangliphan. Pini alam chethan plio le ingsai muvidetlo. Oh, lasi pini kechingvai rong nang pusi alam paklang ronglo ke. Neli sojong hadak arlo dodunlo. Lalo. Laso pen apotsi lasi amu heta neli pulo. Rong arak atum aphan thangta ning ke-oi dam thai ave. Sitame la Welson Tisso abang inut abangke dei. Kemesen abangphu kali pusi nelitum chinidamlo. Social media. Itum lamhoi abang pitikang ke. Sitame alangliphan itum inut abang itum ningjelo. Alangli inut kedamtang arni arta kejumhek asopi aphan cholangremdet pen apotsi alangli jail kedam nang. Lasi lapuson abangphu ke kurusar kemanji a-ota ave ma pusi adhok atum ningjelo. Ahokpetlo, dovan along kedam un ahut ke, hadak ke ingthir-et abang nangji ke dei. Ingthir-et abang kali pute arnam ta dengdedetji le. Ante alangli ingthirthe le kosonsi dovan along kedamverlo. Pen kurusar pu methang aphan kosonsi kechipuverlo. Lasi labangke neli ahin kechipu pen kaningje atum abangke Karbi Anglong la honghari kadokave atum an tame, honghari aron kachija atum an sitame, alangliphan prapjin pen labangso kurusar arpu abangke dei, mane disqualified nangji alangliphan ke. Laso KKCA along arpu abang pesuntuk nangji lake. Hadak mesen ingthir kechoklim abangphu si alangliphan pek nangji. Lalote itum honghari atum ingtangpo. Pen mesen pu anim rokom na choklimpo. Alangli se amen athek ma thekthe ma. Laso angdeng si do. Lasi alangli inut kadokave rat theklong pronglo, alangli kechokche akam pen apotsi alangli jail kedam nanglo. Lapuson abangphu ke kurusar keman un-e veklo lake. Arnam lake dengde le kosonsi monit lake denglang mati. Alam abangke lalo. Lalo.